Tallinna linnapea saabus eile öösel Ukrainast, kus ta käis toetust pakkumas Lvivi linnapeale ja sealsetele pagulastele. Linnaelanikud, kes elavad pidevas sõjahirmus, vajavad abi. Tallinna linnapea sõnul oleme me selleks valmis ja saadame humanitaarabi teele esimesel võimalusel. Sõjategevus Lvivi linnas on viimastel päevadel aktiveerunud ja inimesed elavad seal teadmises, et signaali peale tuleb varjuda keldritesse. Lvivis on praegu üle 200 000 põgeniku ja Lvivi linnapea soovis Mihhail Kõlvartilt reaalselt nõu ja abi, kuidas olukorraga Tallinna näitel hakkama saada. Kolleeg palus ka meie abi ja toetust ja ütles, et nendel oleks hea meel, et mina isiklikult külastaksin Lvivi linna, see oleks nende jaoks nii võimalus olukorda arutada, kui ka oleks ka suur toetus. Mihhail Kõlvart rääkis ka kohalike elanike ja pagulastega ning väitis, et inimesed on hirmul ja humanitaarolukord on väga hull. Tallinna linnapea lubas, et humanitaarabi hakatakse koguma ja saadetakse Lvivi elanikele kiireks abistamiseks. Ma olen rääkinud nii kohalike inimestega kui ka põgenikega ja põgenikud on šokis, aga samas nendel on jätkuvalt väga sügav ja kindel arusaam, et nad suudavad selles olukorras hakkama saada ja nad võidavad. See oli nende põhiline sõnum. Loomulikult nad ootavad toetust Euroopa poolt, maailma poolt ja ma arvan, et praegu muidugi humanitaarabi on väga vajalik. Tallinna linnapea Lvivi linnapea lootsid, et Ukraina selle koletusõja võidab ja elu saab jälle normaalselt jätkuda. Loomulikult me jõudsime rääkida ka tulevikuplaanidest, et sõda varem või hiljem lõpeb ja me leppisime kokku, et me kindlasti hakkame arendama meie suhteid kultuuri ja ärivaldkonnas, ehk siis normaalne elu peab edasi minema ja me peame kõik selleks panustama. Tallinn valiti ka sel aastal tuleviku Euroopa linnade ja regioonide edetabeli esikümnesse. Pealinn on äramärkimist leidnud erinevates kategooriates Euroopa linnade hulgas alates 2012. Aastast. Seekordne koht keskmise suurusega linnade üldarvestuses on seni kõrgeim. Tallinn valiti taas keskmise suurusega linnade kategoorias parimate välisinvesteeringute sihtkohaks ehk tuleviku Euroopa linnade ja regioonide edetabeli esikümnesse. Keskmise suurusega linnade seas sai Tallinn 7. Koha. Tööhõives osalemise määra ja kõrge haridustaseme poolest noppis pealinn teise koha ka inimkapitali ja elustiili alamkategoorias. PISA testide hea positsioon andis meile kindlasti kõvasti plusspunkte. Mida seal veel arvestati, oli tööhõive, mis on väga oluline näitaja, keskmine eluiga, inimarengu positsioon. Neljanda koha saavutas Tallinn pingerjas ettevõtlus- ja investeerimiskeskkonna ärisõbralikkuse poolest, mis tähendab, et Tallinna tugevuseks on ärikäivitamise lihtsus. Linn tegutseb selle nimel, et tulevikus olla Põhja-Euroopa targa ja rohelise majanduse süda. Me oleme rahvusvaheliselt just investeeringute jaoks, ka välisinvesteeringute jaoks atraktiivne sihtkoht. Me peame edasi arendama Tallinnat ettevõtluskeskkonnana, mis soosiks veel rohkemate välisinvesteeringute siia tulekut ja soosiks ka seda, et rohkemad ja suurema haardega rahvusvahelised ettevõtjad sooviksid tulla ka Eestisse tegutsema ja siia Tallinnasse. Tallinna linna ettevõtjad on teiste linnadega võrreldes innovatiivsemad ja nad on valmis aktiivselt uuendustega kaasa minema. See ongi Tallinna eduvalem. Kesklinna Piritaja Lasnamäe alasid hõlmav paeklindi roheala on täna suures osas võserikkeset linna. See puutumat ala tehakse nüüd avalikuks linnaruumi osaks, kuid mitte klanitud parkiks, vaid ligipääsetavaks metsikuks linnaoaasiks. Kadriorust läbi Pirita kuni Lasnamäe taha lõppu välja mööda paeklinti kulgeb 9 kilomeetri pikkune roheline riba, mis võtab enda alla erinevate looduskooslustega kaitsealasid Kadrioru pargist kuni metsiku Pirita ürgoruni välja. Nüüd tehakse kogu see ala ka suuremad võserikud elanikele ligipääsetavaks. Ma võin kohe öelda, et me ei hakka siia ehitama vaaterattaid, ei hakka ehitama suuri mänguväljakuid,
kunstmuruga jalgpallistaadione ja nii edasi. Eesmärk on ikkagi seda looduskeskkonda siin maksimaalselt säilitada, et me ei räägi siin mingitest sellistest radikaalsetest sekkumistest, vaid pigem ikkagi nagu väga tundlikult ja ütleme väga spetsiifilistes asukohtades ja kasutades ära seda olemasolevat sellist radade niidistikku, mis siin tegelikult olemas juba on. Äsja elanike seas läbi viidud ideekorjas selgus, et enamik arvates võiks Klindipargi aladel alles jääda rohelus vaikus ja loodus, kuid näiteks parima vaatega kohad võiks olla siiski paremini ligipääsetavamad. Tänagi näiteks Suhkrumäe tipust, kuhu tuleb läbi võsa sumbata, leiab, et kohalikud elanikud on oma algatuslikult juba üht-teist enda kanda võtnud. Siin kahte seda paekallast ühendas vanasti betoonplaat, kuid see lagunes ja kukkus sügaviku, nii et nüüd on linlased ehitanud siia ise sellise väikese puidust silla, kuid see on ohtlik. Nii et see tõttu just see piirkond ja see sild on esimesed, mis korda tehakse. Kindlasti aga betoonist see uus sild olema ei hakka, kuna parki rajatavad jalutusradu ja vaateplatvorme hakkab poolima pigem mõni looduslik materjal, näiteks oksapuru, mõeldakse ka silla osas välja mõni trikk, kuidas luua kandev lahendus loodust riivamata. Täpsemad kava selle kohta, kuidas muudetakse terve Klindipark meeldivaks linnaruumiks ja mida on arvanud linlased, tutvustatakse 31. märtsil lauluväljaku klaassaalis. Oodatud on kõik huvilised. Rohkem infot ürituse kohta leiab tallinn.ee Klindipark. Pääsküla raba on väga aktiivses kasutuses, mis tõttu tuleb seal ette võtta suured parandustööd. Samuti saab Pääsküla raba uues sisenemise koha. See tuleb Männiku asumisse Nelgi tänava poole. Kannatada on saanud ka raba lauteed. Need uuendatakse ja tehakse laiemaks. Pääsküla raba näib vaikne, ehkki päris inimtühi ta ei ole ka tööpäevadel. Paar inimest käivad siin oma igapäevasel tiirul. Kui tihti te siin Pääsküla rabas käite? Iga päev peaaegu. Mis siia rabasse tõmbab? Värske õhk. Siis saab oma ette olla, aga ma nüüd lähen edasi. Siis saab omi mõtteid mõelda, ei ole arvutit, telefoni, midagi ei ole. Pääsküla rabas algavad uuendustööd. Esmalt tehakse korda lauteed. Need muutuvad laiemaks, et saaks ka ratastooliga liikuda ning tuleb ka uus sissepääs. See tehakse Männiku asumis Nelgi tänava poolsesse külge. Täna on kohalikud elanikud siis nii-öelda oma jalakestega sinna juba raja sisse teinud, aga see pole päris see ja tegelikult sinna nii-öelda kuiva jalaga on rabasse raske pääseda, et seal sinna tahaks siis laiendada tegelikult selle lauteede võrgustiku ka. Teine ja veidi pikaaegsem mõte on muuta Pääsküla raba taas rabaks oma endise veerežiimiga. See mõte tuleb veel kohalike inimestega läbi rääkida. See soov, kui selline on väga üllas, et saaks raba sellise elurikkuse taastada ja tema nii-öelda loomuliku keskkonna ikkagi tagasi tuua, sest et raba on siin nõukogude ajal kõvasti pehmelt öeldes rappida saanud ja tegelikult inimnäolise inimkäe järgi väga kõvasti ümber korraldatud. Eelarves on raba uuendamiseks ette nähtud 300 000 eurot. See ei pruugi aga nii jääda. Kui hange läheb hästi, saavad esimesed uuendustööd sügiseks valmis. Tallinna Ülikool tähistas täna oma 17. sünnipäeva heategevuskontserdiga, et toetada Tallinna Ülikooli Ukraina tudengeid. Esinesid tuntud muusikud, kellest enamus on muide ka Tallinna Ülikooli vilistlased. Tallinna noortel on ülikool pakkunud kõrgemat haridust tänaseks juba 17 aastat. Plaanis oli seda kontserdiga tähistada, kuid tänaste olude tõttu muudeti peamine sündmus heategevuslikuks, toetamaks Ukraina tudengeid, kes siin juba õppivad. Mõte oli alustada stipendiumifond Ukraina tudengitele, kes meil siin õppivad ja me eeldame, et neid tuleb päris palju nüüd juurde, sest Tallinna Ülikool on valmis vastu võtma neid, kes tahavad oma õpinguid jätkata, kes võib-olla pidid selle siis pooleli jätma, sest et nad on oma kodust pidanud lahkuma. Et me alustamegi stipendiumifondi, et neil oleks võimalik oma elamiskulusid katta. Et selleks kogume tänasel kontserdil siis raha. Tallinna Ülikooli tudengid on juba veebruari lõpust Ukrainat toetanud. Täites Ukraina piirile poolamine vaid evakuatsioonibusse toidu ja hügienitarvetega. Tudengite toel on juba 47 bussi, 7 autot ja 1 veok koos kaupadega piirile jõudnud. Kui paljused Ukrainast põgenevaid üliõpilasi on aga Tallinna Ülikool valmis vastu võtma? Üks number tekib siis, kui me saame öelda, et kui palju me omade jõududega suudame uusi üliõpilasi vastu võtta Ukrainast. Ja ma kujutan ette, et see number on kümnetes, ulatudes võib-olla sinna 100 ja üle 100 piiri peale. Need me suudaks ka ära majutada.
Nüüd juhul, kui meil tekib veel ka ikkagi riiklik tugi Ukraina üliõpilastele ja pagulaskriis areneb nii, et neid inimesi, kes siin tahaksid oma õppimist jätkata, on palju rohkem, siis riigi abiga me oleme võimelised palju rohkemaks. Kontserdil astus üles mitmeid tuntud muusikuid nagu Viis Miinust, Ruslan Dražinski, Robert Linna, Martin Kuningas ja teised. Olen tänulik nagu kõigele, kes juba on nii palju teinud ja pidevalt on vaja armastama oma Eestima. Armastada iseennast, oma pere, oma sõbrad, hoolitseda ja ei ole üks kõikne, aga vastupidi. Praegu me peame olla koos, ühes koos. Ühtsus on väga oluline.